Okwehandi ikisoko kubiraho ishomero rya Makobore High School mu Western Division Rukungeri Municipality omu district ya Rukungeri. Omuhwezi w'omujwekerwa wa president ahabwa district age Wilberforce Ngom ahimbisebwe omukugambaho nabo abihanangiriza kugira emico mirungi kibahwero kuba basinguzi. Hano mwiraza promotion akakoryo nakamwe tokwitaga kuryo buhunga bwinji ukagira ikifuba cyangu ukagumuka no yitaga kugira emico mirungi. Emico mirungi neha no tego ku respectinga baraba training batahuwa mani habwesonga ngo ebirebe nituhandika buri mwaka kandi teki cyonka nogezaho nahandi hona otherwise titukwenda ngo bateketeke ngo yaba muheruwe wesi ingaha. Ongomo mu kugamba kwe ayonjire yagira ngo buri kimwe omunseji ni cetengo kugumisereza. Echakana utaturuka mu kampu a training camp. Echakatano ebyo urashanga ebyo nabigumire. Ebyo mbyo birakuretere wabo mu police. Mwana utagira ngo ni waza kubandiza. Debana naba bakavuza mwe ba amukore bari Ermate oryo mugambirizo wa polisi ahabwe cyange cya Kigezi nagira ngo mbanta batorinwe okorgo mu district age bakaba barigani 18 konka babasize kurebekaho nigani 11 igana 18 bashotira singire izaho igani 11 interviews wiruka bayoreka ngo bari fit abahandikirwe habire harumwe abishya barukwikana na babiri hamwe n'abasigaza nkaga na mwenda gasha kwa Dan basebye.